nam gentium produxit hoc mirificum opus. Et vidi nomen Daniel Peterson, et deinde me mini me audivisse de hoc viro suetico, qui nonquam versatus erat etiam apud salvi et apud nonnullos conventiculos. Et ergo ex scripsi et invitavi, ut novum et oratum venire. Ubi, heri, non erat primus paniculus, it didn't his first bagel. Non dixerim, primum nowhere book, recurrent. Et satis placuit, And ergo, Gaudio est vobis presentare Daniel Peterson, qui nobis loquetor de Olaio Magno. Recte. Grazie, Viago, quod minutes. Maximas gratias. Brief. Viago, quod me invitasti, Alan Kremist. Res jucunda. Mihi nomen est Daniel, ut audivistis. Et hinc e Suetia, ex illa longinqua terra, Barbara, quae ad septentriones vergit, veni. Ubi sunt bestiae mirae, non in vis vagantur ursi et alces. Spulcherima bestia, non? Et huc veni ut dicerem de Olao Magno, scriptore sueto, saeculi sexti decimi, et de opere eius historia de gentibus septentrionalibus. Et hoc opus lectitatum est saeculo sexto decimo, in plurimas linguas conversum est. Sed, bene, hoc est jucundum historicis, sed nos, qui Latine loquimur, qui docemus Latine, et qui discimus Latine, possumus accipere satis magnam utilitatem ex hoc opere, potest hoc opus nobis praestare utilitatem immensam, mea quidem sententia. Sed antequam eo venio, vel in pauca dicere de statu rerum in Suetia, saeculo sexto decimo, ut intelligamus quae fieret. Bene, nunc nequis erret, illa aetate, illo saeculo sexto decimo, dei antiqui, vel ut Thor et Oden, iam diu amiserant potestatem suam in Suetos, qui catholici iam facti essent. Sed multa nova fiebant saeculo sexto decimo in Suetia. Sueti videbantur tum demum e medio aevo, quod dicitur, exire. Bella gerebantur cum Danis, perpetuis hostibus nostris. Sed non nunc, sed tum. Et reformatio illa inducta est. Martini Luteri doctrina coepit prae valere, et Biblia sacra in Sueticum conversa sunt, sacerdotes iubebantur contionari Suetice. Sed fuerunt etia non nulli qui humanistarum vestigis insisterent. Et Olaus Magnus et frater eius, Johannes Magnus, sunt vere lumina scriptorum Sueticorum huius aetatis. Olaus Magnus complura opera scripsit, sed hodie dicam de duobus. Wait. Cum de carta marina, tum de historia de gentibus septentrionalibus. In carta marina, vel, tabula geographica, satis intelligitis quid sit, de pinguntur terrae septentrionales. Sed in hac historia de gentibus septentrionalibus, scriptor noster suscepit negotium narrandi fere omnia de gentibus septentrionalibus. Et cum dico omnia, vix rem augio. Et ecce, haec est inscriptio operis. Historia de gentibus septentrionalibus, earumque diversitatibus, conditionibus, moribus, ritibus, superstitionibus, disciplines, exercitis, regimine, victus, belli, structuris, instrumentis, ac mineris, metallicis, et rebus mirabilibus, nec non universis, fac nun animalibus, in septentrione de gentibus, earumque natura. Itaque vere omnia, reapse omnia tractavit.
Tokopus, lectitabator. Lectitabator. Et convertabator, convertebator in plurim linguas. See that. But it's stat in post quameritum est, conversum est in alias linguas. Et hoc opus formavit et quasi finxit sententias hominum de gentibus septentrionalibus, quae sententiae multae per saecula dura verunt, vel, permanserunt. Sed est etiam fons satis utilis investigatoribus rerum gestarum suetiae. Quae inibi narrantur sicut vidistis fere omnia, narrantur multa de moribus, de cultu civili, antiquorum suetorum, et sunt res quae nusquam alibi inveniantur, ergo satis utilis fons his historicis. Sed quid de hoc scriptore? Nunc scimus paucere opere, sed quid de ipso scriptore scimus? But primum, erat scriptor, erat archiepiscopus suetorum, et archiepiscopus anno millesimo quingentesimo quinquagesimo septimo Romae satis pauper exul mortus est. Sed qui fit ut hic vir archiepiscopus scriptor clarus notus mortus sit Romae exul satis mirum. Sed ut veniamus ad illam metam ad finem nostrum. Pauca de eius vita. Paucissima nota sunt de eius adolescentia. Et scimus, vel, accepimus eum peregre studuisse, secundulis peregre ut disceret linguam latinam fortasset alias res. Et hoc faciebant multi nobiles aetate saeculo sexti, vel, aetate quae erat. Erat illa peregrinatio academica, quae iubebat discipulo se conferre ad universitates Germaniae, Galliae, Bataviae, ut multa discerent. Et peregre studuit, satis bene, scipus eum magistrum factum esse, ostia iussu legati pontifici itinera fecit per septentrionales terras, ut venderet indulgentias, vel, remissiones poinae. Sed scilic et iodem tempore potuit multa observare, ad notare fortasse, et sic iecit quasi fundamentum totius operis sui. Sed deinde aliquid pessis scilic. Christianus secundus, eiustem nominis, rex danorum, factus etiam rex vet. Diboni. Et anno millesimo quingentesimo vicesimo Laniena Holmiensis scilit. Rex danorum magnam partem nobilium suetorum necandam curavit. Et haec caedatur Laniena Holmiensis. Et ex eo facinore inditum est ei cognomentum Tyranni. Ut vocetur Christianus Tyrannus. Et hoc didici puer Christianus Tyrannus, satis mirum. Et iam nunc hoc nomen nobiscum est. Sed, ecce elegantiam hominis. Dano expulso, Gustavus Rex factus est. Gustavus Vasa Rex factus est. Et frater olae magnitum, idas Johannes, creatus est archiepiscopus suetorum. Sed ut hoc ratum fieret, missus est olaus Roma. Neque vero indere dius, sed solit in Germania, ut fungeretur munere legati regis suetiae, ut posset quasi transigere cum gentibus, vel ut Germanis, cum Batavis. Sed tum reformatio illa ad suetiam venit. Gustavus Rex bona fratres, vel fratrum, in publicum redegit. Id est, vendidit omnia, quae Johannes et Olaus habebant, quia non erant protestantes, erant catholici, et non lebant fieri protestantes. Sic exules facti sunt. Et se contulerunt mantuam ut interessent concilio ecclesiastico, postia numquam reliquerunt
Italia, ma Dio placuit Italia, concederunt veneti. Et ibi, Olaus Magnus, curat imprimendam cartam marinam suam. Et hae carta marina ostendit Suetiam et Scandinaviam, vel terras, illas, quaed septentriones, vergunt. Sed non erat prima tabula geographica, qua illae terrae ostenduntur, non nullo modo. Iam erat antiquior, quam pecerat Donnus Nicolaus Germanus, cuius autem carta minus probabatur a Olao Magno, et cur, quia si spectatis summam partem, videtis Scandinaviam esse minimam. Et hoc non placuit. Ergo, negotium suscepit melioris tabulae geographicae facendae. Hanc fecit. Et si spectatis hanc nunc, et vobiscum cogitatis, qualis forma terrarum nunc ostendatur in tabulis geographicis nostris, videtis eum non adio longe habesse. Et haec est fere prima carta geographica Scandinaviae ubi terrae satis recte redduntur. Sed nunc ineo erat ut vita olai muta retur satis multum. Frater eius mortus est, et ipse creatus est archiepiscopus suetorum. Et commodo hoc fieri potest, iam protestantes erant sueti, itaque iam creaverant archiepiscopum protestanticum, vel protestantem. Ergo hic Olaus factus est archiepiscopus catholicus suetorum titularis, des nomine tantum, quia exulerat. Deinde praefectus est hospitali sanctae Birgittae. Sancta Birgitta est illa femina diva sueta quae scripsit revelationes illas saeculo priori. Et praefectus est hospitali eius, sunt aedes, satis pulcrae Romae sitae. Et ibi collocavit prelum typographi, et curavit imprimenda opus fratris sui, et etiam suum opus. Sed relinquamus nunc Olaum hic Romae degentem, et loquamur nunc de ipso opere, historia degentibus septentrionalibus, et dixi fere omnia tractari hoc opere. Vest ingens est varium est iucundum. Constat ex octingentis paginis, octingentis paginis, sunt satis multae. Quae in vobis ostendere aliquas inscriptiones horum capitum, ut videatis quanta varietas sit. Et sunt satis iuc. De sobrietate gigantum ac pugilum, de inscrutabili profunditate litorum Norvegiae, de subpolarium hominum superstitiosa cultura, de magis et magicis finnorum, de lege corvorum necandorum, et ultimum de pugna Haraldi regis contra draconem domesticum. Sane, non omnia capita sunt aeque iucunda, sed Hercle magna pars risum movere potest, non est dubium. Et hoc quoque habet commodi, quod quamquam ipsum opus est longissimum, tamen ipsa capita sunt breviora, constant fere ex, escio, binis vel ternis vel quaternis paginis, hoc est commodum. Hic autem scripto dixit in praefatione, omnia vera esse, omnia vera esse, sed licet fortas aliquantulum dubitare de veritate. Primum dicit, nihil autem a me relatum putest, tam de rerum naturis, quam gentium ilarum ritibus, quin irrefragabilium auctorum testimonis firmissime confirmetur. Et hoc est verum, hoc est verissimum, nam affert locos ex plurimi scriptoribus, pare omnis aevi, et investigatores qui nunc florent, dicunt plerum vel asseverant plerumque magnas partes huius operis posse quasi haberi centones consutos ex variis partibus, sed non integrum opus est tale, sed multa insunt huius generis. Sed de illa veritates, est quaenam veritas altera, ut sic loquar.
Et ecce nunc videbimus locum de alphabetico de alphabeto gotico. Sunt illae runae, non est? Vobis notae sunt. Et quid dicit? Ab antiquissimo tempore, cum est gigantes in septentrionalibus terris, hoc est longe ante inventas litteras latinas, et antequam carmenta e graecia ad ostia Tiberis cum evandro perveniret, et gentem illam rudem, ac planes silvestrem, mores et litteras locerent, habuerunt aquilonaria regna suas litteras. Est ante Romanos, septentrionales gentes habebant litteras, fortasse minus verum est. Sed alia minus fortasse aliena, na illo de satis alieno a nobis. Hoc autem videtur est res quasi quotidiana, quam fortasse ipsi fecimus pueri, ad adolescentes, de castellis nivalibus juvenum, et videtis, sunt pulcherrimae imagines hoc in opere. Et legamus nunc locum. Mos est septentrionalium populorum, adolescentes, diversis bellanti exercitis et artibus castella impugnandi exercere. Ob id, quot annis hieme durantibus nivibus, loco aliquo eminenti, turmatim a maioribus excitati, congrediuntur adolescentes, conformi labore immensas nivium moles comportantes, e quibus propugnacula ad formam castrensium moniorum sollicite fabricant. Quibus paratis adolescentes praedicti in diversas turmas segregati, pars moenia ingreditur contuenda, pars foris remanet, eadem impugnanda. Nec de sunt in candidis castris atra vexilla. Haec vobis satis nota esse videntur, sunt igitur duo greges adolescentium, qui alter debet defendere castellum, et castellum factum est ex nivibus. Et alter vex, adolescentium, debet impetum facere in castellum, et conari capere vex illum. Bene, sed haec de ludo, quae sunt leges huius ludi? Statuta poena est, nudi corporis in gelidam aquam immergendi, nequis globis huius mode nivalibus sanctum ferrum innum ad glaciem projecturus involvat. Certatur done quex illo rapto pars victa succumbat. Ergo, quid, non licet involvere lapidem glacie, non licet involvere ferrum glacie vel nivibus et inde projicere? Non, et si hoc, si quis improbus hoc fecerit, statim demittetur nudus in gelidam aquam. Haec pars fortasse nobis magis aliena esse videtur. Est satis dura poena, satis severa poena. Sed sic erant. Est alius locus satis jucundus, vel non aeque fortasse risum movebit. Sed agitur de dis maioribus gotorum. De illo de Thor et Odin, sed non de illo australiano Thor, sed de Veris. Erant apud veteres gotos paganos, tres dei prima veneratione observati. Quorum primus erat potentissimus Thor, cuius hinc inde latera duo alia numina, Oden videlicet et Frigga cingebant. Haec diem veneris usquad nostra tempora sibi retinet consecratum, Thor quoque obtinuit diem hebdomadatim, et Oden diem obtinuit aeterna memoria suo nomini consecratum. Et hoc est satis jucundum si volumus docere discipulos nostros nomina latina. Possumus si bene, Thor accepit diem suum, Thorsdag, Torsdag, Thursday, ne? Et Frigga, Friggedag, Friday, et cetera. Sic possumus coniungere as duas res, non? Linguam latinam cum lingua qua loquimur. Sed insunt etiam satis jucundae fabulae, sicut vidimus supra, ut de oratione tamquam de libro loquar. Insunt fabulae, sicut de Haraldo rege, qui contra domesticum draconem pugnavit. Haec est de regina piratarum, Alwilda. Atrocem piraticam exercere coipit Alwilda, illustrissima Virgo.
cum pluribusque eiustem voti puellis in commilitium acquitis, eo forte loci pervenit, ubi piratarum agmen amissi bello ducis interitum deplorabat. Aquibus ob formae pulcritudinem et animositatem piraticae princeps creata, maiores muliebri virtute res ededit. Et est haec femina, facta est quasi regina piratarum, qui amiserant suum ducem. Et tales fabulae multae insunt hoc in opere, quae non sunt difficilmae. Sed quae sunt igitur commoda huius operis? Nam dixi, in initio, dixi, hoc opus nobis docentibus et discentibus latine posse praestare satis magnam utilitatem. Sed ne credatis me verba dedisse, quel in pauca de hacre verba facere. Sunt duo commoda, dixerim. Est varietas maxima ut vidistis. Sed est varietas argumenti, sed ex varietate argumenti sequitur, well, nascitur, quaedam varietas linguae, non è? Quia tracta tot et inter sia diversa, ut firi non possit, quin debeat uti plurimis verbis ex variis operibus sumptis. Et quae comitas sint? Hoc opus, si legimus et intelegimus, paramus nos ad legendos perre quos libet scriptores, et hoc etiam digi potest de alis humanistis, sicut de Erasmus. Si legimus haec opera quae non unum genus scribendi sibi quae rebant, sed potius omnia. Paramus nos, eodes simul, ad omnia legenda. Et hoc est commodissimum. Sed etiam haec varietas argumenti prohibet quominus parium, taedium, pareatur, nascatur. Nam sunt tam multa et inter sia diversa, ut possimus semper aliquid invenire quod placiat. Et ut antea dixi, est etiam brevitas quaedam. Brevitas capitum, quia liber est longissimus prolixus. Et haec brevitas est optima, quia possumus, sicut justus noster semper dicit, debemus colere quandam quotidianam lectionem, quandam consuetudinem quotidie legendi. Hoc est utilissimum. Sed non semper volumus legere, neque possumus per unam horam, vel, per duas horas legere. Si summimus, haec capita brevissima, quae quasi per se integra sunt, possumus legere unam pagina, vel, duas paginas quotidie ex hoc opere, neque umquam sentire illud taedium ob repere. Velim vobis praeber ultimum exemplum huius varietatis. Es de apibus, infestantibus ebriosos. Apes, in iuria aliquorum animalium lacessitae, stimulo se vaculio, veluti unico a natura concesso armorum genere, se se acerrime vindica renorunt. Nulla tamen adversus violentem hostem acrior pugnandi causa exitit, quam hominem ebriosum foetido angelitu, quam maxime abhorrent. Itaque nihil magis abhorrent, quam ebriosos. Itaque multa discimus, non modo de lingua latina, sed etiam de apibus. Sunt bona. Sed rediamus nunc ad miserum illum Johannem, quelle olaum magnum, quam reliquimus Romae in hospitali sanctae Birgittae. Collocaverat ibi prelum suum, ut posset libros imprimere. Et extrema maetatem suam inscribendis in libris edendis consumpsit. Totus deditus erat litteris. Et vere omnem pecuniam in hacre consumpsit. Sed non erat dives. Et postquam ad plures transivit, postquam mortus est, non reliquis posse suppellectilem lautissimam, ornatissimam vestimenta pulcherrima, non, sed satis pauca vestimenta, neque fortasse lautissima, sed reliquit duo prela, typographi, et duas arcas libris plenas, et quamquam fortasse satis pauper erat,
si comparamus cum aliis hominibus eiustum status, tamen hoc nomine quod libri tot libros habebat, satis dives mihi esse videtur. Et gratias vobis maximas ago quod auscultavistis.